Tini ang phulkopi mui songnai, so choyaui nai tongdi ani o video no. Hinkhe ang puila o no karai o thok kutung khaina kha, khai thogo ang jira rwnai puila, jira rwui kisa bono yogwi nanai, aboni yagulo ang o jaga o piyaj kuchi rwnai, piyaj kuchi rwmani pore ang haino hai kolnai, aboni pore o jaga ang moso kwthang koi ekta rai tormani moso kwthang rwnai, moso kwthang rwbaimani pore hasing bai risung gura rwnai, aboni pore ang bono tei kisa haino hai yoknai, yokmani pore o jaga ang swtwi add khai rwnai, swtwi rwmani pore oro Kitchen King mosola bo rwnai o jaga o. Kitchen King mosola rwmani yagulo ang o jaga moso guri bo rwnai, joto rwui ek logi khe ang o jaga mix khainai, kaham khe kolnai, kisa muphunwi nanai mosola rokno. Oboni pore ang o jaga tomato add khai rwnai, tomato add khaiwi haino hai bono ang yokpinai, aboni pore o jaga o aluk bo add khai rwnai. Aluk rwui haino hai tei kisa kolpinai. Aboni pore ang o jaga o phulkopi rai tonmani, o phulkopi no bo o jaga o tabuk add khai jotono mix khainai ek loge. Kaham khe mix khaimani yagulo o jaga o ang tabuk som rwnai. Som rwmani yagulo haino hai bono ang teisa kolpinai, kaham khe kolwi bono ang kholobwi songnai. Hor hinkhe kisa lem khe ma tongranai. Tei kwchar kwcharo chwng bono kokolnai. Mo hai kheno chwng 5 minute hai ma songnai bono, songwi nanai puila bwtwi riyaui, moji rwui kaham khe tei kwchar kwcharo kolnai, kokholobwi songnai. Hor bo chwng bono kwbang khe riya kho, hor kom kheno songranai bono. Belai hor ja ja hinkhe kaham khe mojiya hinkhe thogwlak. 5 minute songmani pore nai naidi bwtwi rankha bini je puila bwtwi ongkhormani, tei mui bo motamuti mojikha. Tabuk chwng kwtal bwtwi rwui bono haino hai kotok rwui songpinai kaham khe. Tei 5 minute hai songpinai bwtwi kotogwi phaimani yagulo. Aluk bo munkha, alukno ang kisa o jaga o sukurubwi rwnai, kisa kisa sukuruma hai khe. Aboni yagulo karna swkang o jaga o ang gorom mosola rwi rwnai, gorom mosola rwi kaham khe kolwi bono ang kari rwsinai mui. Omo hai khe songwi chakhe belai no thogo, norok bo waisa try khai naidi. Mangso chama hai ma tongano phulkopi phano, omo hai khe songwi chakhe belai kheno kothok obo. Mangso hai wngo, so try khai naidi waisa, belai no kothok.